Nandito na kami sa kilometer 90 Eco Park sa Infanta, Quezon. Sun is shining oh so bright. Dito na kami sa kilometer 90 Little Baguio Botanical Garden. Bali nasa Infanta na kami, Quezon. Via Marilaki Highway. So entrance is 50 pesos. Yan, bakit na pala ako? Bakit na kami? Madam! Welcome to Little Baguio. Here in Infanta, Quezon. Via Marilaki Highway. Ayan. Few moments later. Welcome to Little Baguio here in Infanta. Wait, picture. Madam. Sa paniki o. Sa palito. Oh. Dinosaur yan, pterodactyl. Paniki. Ako sa hangin. Ako sa hair. Ayun, mga tao. Nasa taas na kami. Few moments later. Tapos na kami dito sa Little Baguio sa may Infanta via Marilaki Highway. Kilometer 90 viewing deck.